verður velkomin í Óli á hjóli. Verður velkomin í sem sagt nýja podcast mitt. Ég heiti Ólafur Jóhann Steinsson. Ég beti þetta sem Ólafur Jóhann 123 kannski á TikTok. Segja flestir þessi þáttur einnig í mynd ef þeir eru að hlusta þetta á Spotify eða Apple podcast eða eitthvað. Og ef þeir eru að horfa á þetta þá geti líka hlusta þetta á Spotify og Apple podcast og öllum helstu podcast veitum sem ég veit ekkert um. Þetta er rosalega heimalegt podcast, eins og kannski sést, ég inn í kompu, upp í vinnu, mjög kósi. Gestur minn í dag Andri Freyr Björnsson, betur þegar sem Andri Björns á TikTok. Jafnaldri minn, eða einu ári yngri, ég man það ekki, það skiptir ekki máli. Við förum í gott spjall, við byrjum að tala auðlýsingar á TikTok, selfies með aðdáendum og margt, margt fleiri. Mæli mig að þú horfir á þáttinn. En fyrst ætla ég segja eitthvað frá styrktaraðalum þáttarins. Coolbet Merch, ég núna í minni hvítu, flottu þjóðatíða peysu með, hvað það, lundanum og íspyrnum á hendinni og lundin aftan á. Þessi þáttur einni í boði Börs Hleðslubanka. Ég elska þessa hleðslubanka, sérstaklega ást á jamminu eða eitthvað sem ég gerir endar ekki. Þetta er rosalega einfalt og downloadar appi sem þetta Buzz leysir út hleðslubanka og þar gerir hlaði eins lengi og þú vilt. Kostar ekki kringum 300 krónur hver hleðslan, ég mæli með að sækja Buzz í App Store eins og skot. Sko, þetta er náttúrulega gallaðasta... Það er sagan á bak við tvo. Sko, ok, ég var búinn að setja þetta allt upp. Og... bilaði þessi og ég fann annan mic en hann virkaði ekki hann virkaði en það var ekki standur til þannig að þetta verður þessi neðri er sem virkar ok, tala ég hann og þegar sko það var allt byrja að virka og ég kann ekkert á þetta ég búin að prófa svona þrjú forrit og ég meina nú virkar þetta. Já, fuck it. Já, ég heitir það software. Já. Bara, því ég kann ekki neitt. Alltaf að læra, sko. Ég meina ég alltaf að læra, veist. Ég góður hérna megin eins og þér eru mest... Kamerunar eru í lagi. Kamerun, ég vona þessi sér mig bara, ég á eftir að kíkja á henni. Þannig ef hún, ef ég sérst ekki... Ef þú vandar eitthvað ráðum með svona hljóðverka, sendu bara frikka. Já, ég er búin að vera sambandi við frikka. Ég er að fara að taka, ég veit ekki hvort þetta verður þáttur eitt eða tvö, sko. Þetta er bara þáttur eitt. Okay. Þáttur eitt. Ég er bara að taka viðtal við frikka á morgun. Þannig að ég verð bara hér og hann verður bara í Gríklandi. Hann verður einhver grísku guð náttúrulega núna. Já, hvað er það? Ég veit ekki, hann tók eitthvað vídeo að sér. Hvað er hann? Hann er komið eitthvað? 10 kvað blúr, sko. Hann var með 3000 fyrir 3 vikum. Já. Ég held að hann var með 13 í gær. Hann er með 14. 14? Hann er að fara að taka við mig, sko. Shit, sko. Hann líka póstæli náttúrulega endalaust, sko. Já, en það er líka bara sum vídeo, hann gerir eitthvað vídeo sem er að fara í strætó og fekk 40 likes í Gríklandi. How do I take the bus? Ég sá það. Svo, það er bara 40 fucking hell. Svo tók hann, ég sá, hvað var það í fyrra dag, eitthvað, til frikki að horfa á þetta podcast bara, það er mikið, það er ekki podcast um þig frikki, við tölum það morgun. Já, en það er bara, þú veist, þetta er svo auðjörður sem alltaf þann úti. Ég veit það. Íslandi þar maður að vera bara með, þú veist, það 20.000 views á Íslandi er bara. Þú ert með, ég skrifa þetta niður, sko, ég reyndi að vera eitthvað skipulagur, ég er ekki skipulagur gæ. Þú ert með 24.500 followers. Já. Ég er með 6.700. Það er smá langt. Það er smá. Smá langt. En ég er náttúrulega fekk, sko, 6.200 mánuðum, sko. Já. Á þannig að þegar ég byrjaði, bara í COVID, þá náttúrulega fekk ég bara 6.000 á fyrstu tveim mánuðum, bara út af náttúrulega karakter, sjóskæs. Og það var mjög skrýt út að það gerðist bara svo rætt, það var náttúrulega allir heimi á sér. Ég byrjaði einnig líka, sko, á TikTok í COVID, en ég fekk kannski bara 500. Já, já. Það var náttúrulega bara karakter. Já, ég gerði bara endalaust að því sama, sko. Ég man sko, manstu eftir fyrsta svona viral TikTokinu, bara hjá þér. Þú veist, sem fekk meir en segjum 10.000 áhorf. Já. Það var einhvern veginn langt fyrir COVID, nokkrum mánuðum, sko. Það var alveg bara 2019, júni, mæ, kannski. Mm-hmm. Þá var ég samt í svona karakter. Mm-hmm. Þá var ég eitthvað á ensku bara eitthvað með að öskra eitthvað stál Capri sunnámar, sko. Og þú veist,
síðan gerði ég eitthvað með Íslendinga var ekki finnir og það var alveg fyrsta yfir 40.000 views. Mm-hmm. Þannig það var svona byrjunin en COVID þegar ég var að posta 3 dag í COVID sko. Já, vá. Wow. Sko, ég er ekki búin að það aktífur sko. Vist, ég postaði kannski 2 vikum. Já. Það er kannski ástæðan af hverju þú vekk 6.000 en ég svona 500. En það er náttúrulega bara, núna posta ég kannski 1-2 vikum sko. Núna er ég byrjað sko bara ég búin að reyna að ógsta aktífi núna. Vist, ég var svona kannski svona aktífur af til. Ég tók svona 2 vikur, 2 vikna törn og svo tók ég svona 2 vikna törn pásu bara þegar hugmyndin voru búnar. Já. Og núna er ég á törninni sko. Ég er einmitt sko, ég er ekki búin að vera með hugmyndi sístu mánuði þannig. Nei, ég það finnir bara hvað sponsoruð vídeó mín fáast oft bara mest views hjá mér sko. Mm-hmm. Það er akkurat öfugt hjá mér. Jú, samt eiginlega ekki. Nei, ég meina Durax vídeó þitt. Durax vídeó fekk skringilega mikið. Já. Og svo næsta, ég ætla að gera meira þá fekk það 5.000. Já, ég fatta til dæmis ekki bara TikTok í Íslandi. Man gerir eitthvað vinsælt og oftast ef man gerir annað en þá verður aftur vinsælt. Það er hægt núna. Já. Það er bara part 1 og síðan getur ekki gert það. Það er ástæðan af hverju ég það eru nokkra hugmyndir á mér sem ég búin að gera part 2 en ég bara hætti við. Já. Nei, ég meina svo Durax-auglýsinguna mína núna ég gerði eina það sem ég og með strákunum og fyrir ásatíð. Ég búin að gleyma að finnum saman í Durax-inu. Já. Já. Durax-bræðir sko. Og skrýta að segja það en Durax-bræðir. Durax-bræðir er mikli. En ég meitt sko fyrst að þá var ég að gefa strákunum bara það er ásatíð þegar við að vera ready fyrir allt. Mm-hmm. Og síðan næsta var ég bara að segja bara tala við myndalina bara þú veist bara sína bara ég með þessa liti. Þannig að fucking horfa á það vídeo með vantar the views. Já, það fekk 24.000 views. Jó, þetta var, ég man, þetta var hvað var, þetta var númer fyrsta sponsorur hjá mér. Aha, Durax? Nei, ekki Durax. Nei. Fyrsta sponsorur mér, það var númer 1 eða 2, eitthvað þannig. Ég sagði bara já og það var mástu grúpa, það var bara hver vill og það var bara já strax. Og ég skrifa bara já án þess að lesa, það var tannbustaurlýsingin. Eða tannkremi gömmið. En þú veist, ég bara gerði eitthvað. Já. Mér vantaði 3.000 á 2 dögum. 3.000 views. Já. Þú veist, ég var búin að gera eitt annað sem kom í 12.000, það vantaði 15.000. Já. Svo gerði ég það, það fekk 95.000. En alltaf þú fær ekkert ekstra fyrir það. Nei, nákvæmlega. Það er sem að pyrma, alveg svo, þú veist, ég átti að fá 20.000 fyrir að, neða, þú veist, bara 20.000 fyrir Durax. Mm-hmm. Og samtals er núna með, þú veist, 35-40. Mm-hmm. Það pyrra maður svolítið að maður fá ekki ekstra fyrir það. Samlega. Alveg svo líka sætahúsið þannig íspúðin. Mm-hmm. Gerði eftir þessu þar fyrir 15.000. Það eru komið með 55-60. Það er ekkert ekstra fyrir það, þannig. Það er byrjað að hækka taxtan samt maður núna, sem ég fýla. Það er eitt sem ég var nú, fekk senda á máðan, sko. Og það er til dæmis 15.000 fyrir 10.000. Er þetta búð? Já. Kringlunni? Sama. Já. Við þurfum að fara saman. Við erum alltaf í sama. En síðan náttúrulega gifla núna. Representing gifla, sko. Já, það er, fyrst, það er bara fínt, sko. En þetta er, það er reyndar ekki sett á views. Það er Nei. Bara vídeo. Já. Sem ég fíla. Alltaf fyrsta sem ég gerði, náttúrulega á hann að svæ mítið að byrjaði í TikTok-geiminu, sko. Mm-hmm. Það var ég með Nova. Mm-hmm. Þá gerði ég 3 vídeó fyrir, hvað, 60 skall? Það er ruglilega. Já. 1 vídeó gerði ég fyrir, sko, sem var 12 sekundur, það fyrir 20 skall. Sætt. Þú veist, þannig, það er svo breytt núna ef maður er að fá minna greitt. Mm. Sko, en. Mér er alltaf langa að vera í, þú veist, fyrirtækja business, TikTokinu. Mm. En þú veist, það verður aldrei gert fyrir mig, fattur við. Ég var næstu í farin í það, en svo bara svona gerðist það ekki, fattur við. Já. En þú veist, það er miklu léttar en að vera að stressa sig á eigin viewsum, fattur við. Já. Þessi eins og Subway sem ég gerði núna daginn sem átti vera 15. Já. Það er bara, fyrsta fekk 5, næsta fekk 5. Og þetta var fyrir mars og ég hefði 3 daga. Já. Þannig að, þú veist, greiði fylgjöldri mín er bara hann alltaf á Subway. Einmitt, alltaf. Mm-hmm. Nei, ég meina, ég, na, það var, fekkst þú boðu með listasýningu í Hörpunni? Það var einhver sýning já, ég, einhver listasýning með einhverju ég var ekki á landinu held ég einhver lista á einhverju veggjum já. Það bóði mér alveg fínt fyrir það. Mm-hmm. En sem ég gerði í TikTokum það postaði 3 TikTokum ekkert yfir 4.000 og ég sendaði þetta er ég bara að geta ekki. Mm-hmm. Ég nenni ekki að spamma öll einn sko. Mm-hmm. Og ég sagði fyrst, að það var fínt peningur en ég frekar bara tekið þetta neður sko. Mm-hmm. Sko ég man líka bara í byrjun ég var sagði já við öllu. Líka. Það var bara að kom eitthvað, ég bara, já, bara, út af því, mér langaði að gera þetta. Já. Bara, en þú veist, núna þá var ég svona axli byrjar að hugsa eitthvað.
Ég hef ekki sagt nei við neinu held ég, ég hef bara að hugsa það ef ég pælist nýði. Ekki heldur. Held ég, að þú veist það er hann var náttúrulega þetta í hörpunni sem að ég bara gat ekki fengið views á þannig ég bara þurfti að hætti við það. Mm-hmm. Annars er ekkert þannig að dúra ekki, já ég tek það en erum þetta að finna hugmyndi fyrir það? Fyrir já, ég sagði, það var akkurat því svona get ég gert það, ég hugsa ekki það já. En ég var bara svona get ég gert það? Mm-hmm. En svo eftir ég að búin að segja já, þá kom hugmyndin. Ég var nefnt bara, þú veist, alveg núna, þú veist, ég er að fara til Ítalíu núna lögðaginn. Mm-hmm. Ég er að taka gifla með mér. þú veist, ég er að gefa strákunum peysu til þess að vera í okkur svona. Og síðan ætla ég líka að taka dúrex með mér. Mm-hmm. Þú veist, þetta verður á TikTok trip. Já, þannig, þetta er náttúrulega, bara það að finna hugmyndið til dæmis fyrir bara dúrex er erfitt, sko. Ég veit það, út af því að þetta er náttúrulega á að vera, að má ekki vera neitt gróft. Svona gróft is. Já, það er ekki hægt að gera eitthvað ekki gróft með dúrex. Ég veit það. En ætla, þú leistið það mjög vel. Já, þetta var mögulega, ég fekk ekki þess að þú minn, sko. Kærast minn fekk sögum. Á, ok, þægilegt. Það er fyndin saga, sko. Það var festi bíli minn á bílaplaninu og skutla henni í skólan. Svo sendur hún áttu smátt að setja á þessa bíla. Svo við fylgjum sér ekki og ég bara, búm, hugmynd. Þetta fór í fréttinnar. Já. Nei, ekki? Jú, allt í henni bara senda mig. Wow, you're on diva. Já, ég svo bara það er eins og núna, þú veist, ég er að fara til Ítalía að taka þetta upp. Mm-hmm. Og ég fer með strákunum og einn af þeim sagði, þú veist, ég get komið endalaustu hugmyndum. Og ég bara, já, takk, sko. Bara, það, ég er ekki með neinar. Nei, nákvæmlega. Ég byrjaði, sko, að ég man ekki hvar ég sá þetta, en það var einhver sem sendi mér ráð. Já, það sendi mér ekki ráð, ég bara las þetta á Twitter eða eitthvað. Bara skrifa allar hugmyndir í docs. Þannig ég er með bara eitthvað 20 hugmyndir sem er búin að standa núna í 2 mánu, ég er ekki búin að gera neina þeim. Og öll TikTok sem ég gerir núna hugsa ég á staðnum. Já, einmitt. Já, ég liggur ofta upp í rúmi, ég seifa stundum TikTok, bara í svona favorite. Já, ég liggur. Ég ætla að gera svona. Já, bara svona. Ég gerði það, þannig að gera það aldrei. Það er líka bara stundum því ég fæ einhverja hugmynd kannski klukkan 12 eitthvað og mm-hmm. ég er liggjandi upp í rúmi, þá basically tek ég bara vídeo af mér liggjandi með tónlistinni, skrifa textan, gera aftur næsta dag. Ég reyndi að gert það. Það var hann transition video. Gamall ég, nýr ég. Það var eitthvað me one year ago. Uh-huh. Setti 5 ára gamla mynda mér. Ég man eftir því. Það var mjög mixed reaction, það var sumir sem heitum bara, þetta ekki þú ómaður. Ég bara, ok, og séðan bara ha ha ha, flottur. Þú ert náttúrulega sko, þú varst á tímapunkti, það hötuðu allir. Já, bara þegar ég byrjaði. Já, bara ég var hatað eftir maður í Ísland. Það er náttúrulega bara persónleiki, þetta er svona já. Karakter sem byggir fyrir TikTok. Mm-hmm. Og þetta er basically bara, þú veist ekki svona núna, þú veist ekki handið sér núna. Nei, ég tala ekki svo, like, this is me when I like, go to interview with Oli. Þú veist, það væri mjög sérstætt. Já. Og fólk var að koma upp á mér, sko, þú veist, í grínlega eitthvað. Og sá bara ég var venjuleg og það spurði mig, þetta er ekki, það var bara oft spurt mig, byrju, ertu ekki þroska eftir? Þá hugsaði, herri, ég verði að breyta eitthvað. Ég man, ég sá TikTok frá mömmunni á hennar account, já. Á For You Page, og það voru allir, ég man ekki, það var bara þetta að blikka núna í haustum mínum, ég man ekki hvernig það var, en það var eitthvað, þú var sitjandi upp á því. Ég veit alveg hvaðan TikTok voru það að tala. Ég svona sé það inn í mér en ég man ekki hvað það var sagt. Þetta var bara ég man bara, ég var í playsum með strákunum og mamma kemur inn og taka upp TikTok. Hann getur líka voru venjulegu stundum og okkur svona. Segir, hann er ekki þroska eftir. Það fekk 50 úrstu. Já, það var mjög ógst. Á þessum tíma var ég bara, náttúrulega, búin að fá 6.000 followers á 2 mánuðum og do anything for the views. Já, og mamma, þú veist, mamma er með 1000 followers, sko. Meina, þú veist, það er náttúrulega eitt vídeo sem þú veist, kom bara með þessi hvað, með milljóni eða eitthvað. Sko, ég hef meira sem ég hef ekki komist yfir 3000 Ekki? Okay. Nei, ég hef, mesta hjá mér er held ég bara 97.000. Það var ekkert myndband hjá mér farið yfir 100. Fyrir COVID fekk ég sko eitt með 500.000 eitthvað. Ég held að það sé eitthvað kurs á mér bara persónulega. Og þegar ég veit ekki hversu marga Íslendingar sem ég sé bara sem er ekki að gera neitt, fá bara búm. Já, ég er samanlegaður út að ég er ekki múin að fá stórt vídeo lengi, sko. Þú veist, ef við þryggjast það. Það var, ég fekk fyrst að náðun að COVID kom, mm-hmm. það eittist síðan, þannig ég var mjög pyrraður. Já. Síðan alltaf kemur Johnny, yes, papa. Já, og náttúrulega, það var vinsælt út í Asíu, sko.
út í Asíu. Asíu? Já. Ég get farið og það er bara, bara top viewers, það er bara 90% Thailand, 15% Kambodía, 10% Ísland. Þannig ég er með asíska followers, til dæmis. Þetta, þessi reikning, meikar ekki alveg sens. Nei, nei þú veist þetta er... Já, ég er að djóka sko. Þetta er eitthvað Thailand, Kambodía, Indonesia, Ísland, Svíþjóð. Ég held að 99,9% af videónum mínum eru með 99% Ísland. Aha. Já. Já, kannski svona 95 max. Ég hef séð svona 1-2% í Noregi. Já. Ég veit ekki hvað er að gerast þar. Sko, einu sinni gerði ég bara hashtag Norway, Denmark og Sweden og Ísland. Og þá var þetta meira að blanda, sko. Já. Þannig að, þú veist, ég veit ekki hvað það hjálpa, en það var allavega gerðist þar. Ég meina, ég var í London daginn, ég gerði hashtag UK eða hashtag London, eitthvað þannig. Það breytti það gert. Nei, ég held nefnilega með það, alveg svo gerðist mér freka. Núna er það býr þarna, komið grísnúmer. Komið locationið já. Á símanum. Þá ferða á For You-pageið í Grikklandi. Ég er bara mjög forvitin, þú veist, ef ég myndi flytja til bara eitthvert land í ákveðin X tíma, mun ég vera stór þar? Einmitt. Þetta er eins og Julia, it's Britney bitch. Já, já. Hún flutti til Bandaríkinu skóla og hún fekk eitthvað vídeo, hún með nokkuð vídeo yfir eina M núna. Já, ég held það nefnilega. Það var alltaf að ég man bara, hún var með hana, já, bara sjáum þú daginn aftur. Nú þetta ég sá að kantaninu, ég var bara skoða hvað hún var með marga followers og þetta. Mér er skaman að stólka. Já, ég líka, ég tengi alveg þetta. Elska. Nei, þessi ég... er búin að hækka 300. Já, og hún var, þetta var vídeo af henni með hana... Rottunni. Já, já. Og hann er Michael Scott. Ég man eftir að hafa séð þetta sko á For You page, en ég fatta ekki að, og því ég sá bara lækin, ég fatta ekki að þetta væri hún. Nei, ég man, ég sá það, þú veist, út og hún setti sko, ég er í close friends hjá hann á Instagram nefnilega. Já, hún setti milljón komið eða eitthvað. Og ég bara, ég var að kíkja á þetta. Það var þetta vídeo. Ég bý eftir að mínum degi, sko. Ég mun að Johnny Johnny tók sko meira en ára að fá milljón, var bara hægt og rólega. Ég meina að þetta vídeo með 95.000, það er búið að vera 95.000 í hálft á núna. Já, ég meina, ég var alltaf, það var í 980, stoppaði bara þar allt í einu. Bara vik eftir að ég gaði út. Ég var bara, ok, ég hlýta þá millu. Ég þóla ekki svona vídeo sem bara svona, ég bara svona skyrocketa og svo bara svona stoppa þau. Það bara hættir alveg. Til dæmi, þú veist, eitt gott dæmi að tegja þú ekki mér gerði. Man, ekkert, en bara svona gott dæmi eftir klukkutíma var það kannski komið 7000 það er gott. Það er mjög gott, mjög gott. Síðan bara var ég búin að kíka það og búið að vera í 5 tíma og það varum 8000. Já, ég skildi ekki. Já, bara svona just don't give me false hope. Andrjóks, ég var að vona, ok, þetta verður stórt. Nei, nei, ég verð bara að fara aftur að leika karakter. Það er líka, tengir þau líka bara við að þú gerir vídeo, leggur ógeðslega mikið metna í það. Svo færa kannski 3000. Já. Ég meni, ég fór í hörpuna á sýningu og var þar í góða 45 mínútur að taka upp TikTok. Ekki eitt aðeim, áfram þeirra með sem við postaði fækkiði 5000. Veist, ef við förum aftur hennar í part 1 og part 2 virkar ekki lengur. Já. Bara, ég er með svo mörg dæmi, fyrst Durex. Já. Þú veist, það fekk 6000 eitthvað, þú veist, það er alveg ágætt. Það er samt ekki... En ekki það sem það vill. Hitt fekk eitthvað. Vá, með langar ekki að tala í blóðan, það er svona kringum 40 myndi ég segja, 30-40 og anna og Subway þegar ég fór að panta bát. Já. Það fekk 50.000 eitthvað. Svo gerði, svo þegar ég var að gera aftur Subway, það fekk 500 á fyrstu 8 tímanum. Þannig að I did what everyone did, I reposted that shit. Það var náttúrulega, ok, það var stafsynning sem gefið mér afsökun til þess að breyta þið, til þess að breyta þið, fattur. En þú veist, ég laði þess að stafsynningu og það fekk 5000 og ég bara hæ, fokkir mér orðsam, ég gera bara aftur. Einmitt. Já, hvað, þú veist, þetta er einmitt, það virkaði alltaf fyrir mig að gera part 2 náttúrulega því ég var karakterin. Þetta var í raunin aldrei part 2, þetta var bara ég að koma með nýtt til þess að segja karakterinum. Þannig ég held að þetta myndi virka með allt. Ekki hjá mér. Nei, en eftir ég hætti að vera í karakter þá virka part 2 ekki hjá mér. Alltaf þú veist, ég gerði 12 parta eða eitthvað af pick-up línum, sko. Já, ég man eftir því. Þú veist, pick-up línur, ég var að... Kúkalagi. Já, bara allt, sko. Það er líka, sko, það var einhver einn gæði, manstu, við sáum það í mín comments. Það þarf bara að koma út, maður. Já. Ég já, hver, já, ég ætlaði að spurði, hvernig kemur það út? Það átti, sko, að koma út 1. mars. Já. En
svo var alltaf einhverju sem átti eftir að koma eitthvað fók að þetta kemur 1. apríl. Er það, stóru creators eða? Það er svona, það eru 33 búin að koma. Já, góð tala. Og ég er bara búin að ákveða 40 þá fyrir þetta út. Já, ok. Og það vantar 7. Já. En þú veist, ég er alveg með lista af fólki sem ég vil fá. Mm-hmm. Það er bara þarf að finna tíma. Nei, ég meina Simmi Villi búin að koma það ekki. Simmi Villi búin að hann var meir en til þetta. Hann bara, ég er komin til kortir og ég bara, shit, ég þarf að finna komment. Einmitt. En núna, fólk samt veit ekkert hvað erum að tala um og ég er ekkert búin að segja hann inn frá þessu. Nei. Sko, ég googlaði great questions to ask in a podcast og því að þetta og ég ætla bara svona, ég tók fyrstu 10 spurningunar. Ok. Ég er ekki fara að spura allar. Hraða spurningar? Já, okkur ekki. Ok. En þú veist, þetta er basically, ég geti fundið linkin, googli bara greatest podcast question to ask og þetta var eitthvað fyrsta sem ég klikkaði, skrollaði smá niður og þetta var fun questions. Yes. Ok. Þú býrðu í Íslandi, hvar myndir þú vilja búa frekar? Noreg eða London. Noreg eða London? Já. Hver er munurinn? Af hverju Noreg og af hverju London? Noreg, það er létt að búa sér til peningar. Noreg eða úr duglur að vinna, þá myndu komast langt í lífinu. Mm-hmm. Það normenn eru latir. Já, fair point. Þú veist, þeir fæðast ríkir. Já. Nenni ekki að vinna. Ég meina þegar ég fótið Noregs 2019, annan hver bíl var Tesla. Já, bara Noreg eru ruglríkt land, náttúrulega og En það er líka rugl dýrt. Það er rugl dýrt. Ég meina við fórum sko bara í dagsferð til Svíþjóðar til að fara í máli. Já, meinar. Ég fann nokkó í matvöruverslun á 400 kall. Já. Sem er bara rugl. Ég man bara, ég var hann jólun út og mamma býra, sko. Já. Malt og appelsín. Mm. Hún kefti kipu á kipu. Er malt og appelsín til í Nóri? Það er ein Íslendingabúð. Ó. Í Stavanger. Og segja hvað, þessar tvær kipu kostu? Svona 2800. Miklu meira. 7000. What? Þetta var fyrir jólin og hún bara, ég verði að kaupa þetta. Ég slepp ekki malt og appelsín í jólunum. Þetta var eins og, ég sá Svala í Nóri. Já. Þetta er, mann ekki hvað heitir, en þetta er bara Svali. Bara venjulegur Svali? Bara alveg eins og Svali, þetta heitir eitthvað Svali? Nei, þetta heitir eitthvað allt annað. En, já, þú veist, það er ástæð fyrir ég vill fylgja þegar út af því að ef maður vinnur mikið þá mun maður fá pening. Bara fá pening og verða svona successfull að núti út af því að eins og segja, normenn eru latir. Það heiti Kúli. Kúli? Ég er ekki að grínast. Þú sé það. Já, vá. Þetta er bara að sama. Það er ég að segja, þetta var til heimi á mömmu. Litla sýst mín drakk þetta bara. Ég fekk mér smakka á þessum ég að það ógeðislegt. Litla sýst mín er náttúrulega, hún tveggja ára þannig. Já, ok. Þegar nei, jú, þryggja. Ég er líka búin að taka eftir því að skrifa niður að á þessu tíumbúndu þegar allir hötuðu þig eða þú veist, hötuðu þetta er mjög sterkt orð það hötuðum allir ok, segjum það já. Og svo þegar sýstin kom í vídeo þá var allir bara stelpa I like svo líka bara eitthvað er þetta sýstin út því að hvernig var kommenti? Er þetta sýstin er þetta mín komment? Já, þetta var mín komment Sendi ég þér þetta? Nei, ég var með þetta okay. Nei, það er ótrúlegt hvað ég fæ mikið hvað systir mín er fallar en ég og svona Það var líka, já, akkur er systir hún heitt en þú svona mongulítið eitthvað þannig Já, þetta er bara ég segi alltaf, hún fekk góðu genin Já veist, Ég get ekkert leint því, sko En þú veist, eins og varst að tala karakter á þann Já Og fólk kemur að því bara eitthvað Þú ert venjulegur Já. Hvernig ertu svona bara í Þegar þú ert bara lappandi úti Og einhver kemur að bara Hei, ert þú ekki gæðin á TikTok? Ég er vandræðalur Já, ég alveg er ekkert eðlilega vandræðalur Sko, ef ég með vinum mínum með eitthvað Ef það kallað á mig Andri TikTok, eitthvað svona Eitthvað er þrý strákar, eitthvað Þá svona bara Að lappa út úr króninni Já Já, það er alltaf tveir sömu þegar ég er að lappa inn í krónina Það er alltaf bara Hei, er þetta ekki tittugæn? Og ég er alltaf, ég verð svo vandrar að ég eitthvað Já, ég er hér, sko Hæ, hæ, hæ Og stundum, ef að kemur eitthvað svona og labbaði hlinnum er Ert þú ekki tittug? Ég eitthvað, viltu mynd? Já Og þá þú veist ekki mynd, út af því ég Nenni ég bara eitthvað, hæ Ég bara svona drífað af út af mm-hmm. Og einu sinni ég var með pabba mínu, sko Og þá voru eitthvað strókur, ert þú ekki að tittug? Vistu, voru langt fyrir aftan og ég sagði, herri, ég er á ræðaferð Já Vistu, þetta er, ég er vandræðalegur þegar þetta gerist Já, ég labbaði henni í ísbúð bara í, það var í senastu viku
og bara labbaði inn, það voru svona 20 manns í röð og ég sé svona einn vinahóp þarna, byrjaði að spjalla horfi áttina mér, ég var aftast bara á því einn vinahópur þarna og einn vinahópur þarna og það koma svona tvær litla stelpur fremst úr röðinni, allaleg aftur eitthvað, má ég fá mynd og ég eitthvað, já gæinn fyrir fram að mig, hann horfði á mig eins og ég væri eitthvað þroska eftir sko, hann bara fyrir bokkana með þetta síðan eins og fyndi bara svona vinahópar sem að halda að maður taka ekki eftir þessu það var einu svona, ég var einu að labba með vinum mínum kringlunni eitthvað vinahópur fyrir fram mig, stelpur eitthvað og það er einu eitthvað, þú veist, þær sjá okkur ekki og síðan snýr einu sér hausnum og það er bara svona double checkaði fór að kvísla af vinkonu sinni það er alltaf hraði hausinn já, það er svona þessi sko fór að spjalla af vinkonu sinni og svona smá seinna þá fór hinn allir á sama tíma líka já, en ég er náttúrulega, ég segi bara ég er ekki ég hata að vera kallaður frægur já, ég líka ég segi bara að ég er þekktur já því að frægur er þú veist, á Íslandi það er ekki hægt að vera frægum með því að segja nema þú sért Lil Curly eða eitthvað þá ertu með, þú veist, yfir millu eða eitthvað heyrðu, sjáttu Lil Curly, hann var loksins að followa mig á TikTok hann er ekki að followa mig hann var aldrei að followa mig, hann followa mig allt innu bara í morgun við erum nefnilega þannig að, takk fyrir það hann er búin að samþýka að koma hennan eða þú ertu að hlusta að followa mig, takk please Arnar, ég veit hver á teima þú mátt, ég veit reyndar ekkert hvar hann á heima sko. Ég veit bara hann á heima í Áslandinu Já, ég sé hann, hann er alltaf í Hafnarfirði hann, na, ég veit, það er alltaf hann er samaldur sýsti mín, sko og sýsti mín þekkt hann eða þekkir hann hann var alltaf bara í Flensborg eins og ég, sko og bara allir þessu vinahóprun hans alltaf, Gauti, na Dreyko Þú veist, er þetta báður Arnar Gauti Ég veit bara út að vinur minn er svona betri vinur þeirra hann er kallað Gauti, hinn Arnar Gauti og sér alltaf út að líka na, Gauti er í Káa, fótballtalið sem ég mætti á æfingar hjá og okkar þegar haukar voru í smá pási þannig þetta er allt hafnaferðar fólk sem að sem að þekkir sem er frætt á TikTok sko já Brynildur Brynildur og ég veit bara hún byrja vellum hún er alltaf í rektan á saman tíma ég já maður sér alltaf bara á TikTok vellir já einmitt það er vellirnir er the place to be sko. Já ég er bara í Kópavogi þannig að þú við finnum út af því seinna já ég með ég held að við myndum vera löngu flutti og pabbi myndir enna því hann sagði daginn enn ekki að flytja það mennir ekki að færa stöfi það er góðu punktu sko ég sagði skiljanlegt já það stjúpa að vill flytja sko allir að flytja nema nema faðrin já náttúrulega mamma flytti til Norex systir mín er aftur komin í Ísland í einhver tíma eða alveg ég er ekki viss bjó hún líka í Norei já Hún var, na, hún er komin aftur hingað í einhvern tíma en hún sagði líka við mér lífsgæðina nú þetta eru miklu betri bara veður og bara ánægja í fólki já, ég er til í að fara hvert sem er svona litli já, bara alveg svo ég sagði mig langar til London já, ég var náttúrulega í London já, hvernig var? Mér varst það mjög gaman já, ég er að fara í maí, byrja maí já. Það komur á óvart sko sumt er dýrt, sumt er ódýrt já, það er fólk heldur að London sé bara útvirt overall það er ekki svona, bara frá flugvöllunum lestin bara, fyrsta lestin hún kostar 6.000 skall 6.000? Nei, fyrir tvo reynda, fyrir tvo já, það er sko, við, önnur leiðin samt þegar við fórum, annarkvort erum við pappi þegar við fórum tveir þá tökum við taxa bara hvert sem er mamma var sko í London vikunni á undan mér og hún sagði taxi frá flugvöllunum upp á hótel kostar 8.000 skall þannig að ég bara já, ég er ekki að fara nei, já, kannski frá flugvöllunum hvað lendur að Heathrow eða Gatwick ég lendur á Stansted hef ekki heyrt nákvæmlega ok, það make a sense London er bara hringur og svo er flugvöllur allt í kringum, það er eitthvað sexkam heyru, byrju, heyru, we're back það var smá fuck up technical difficulties þetta er náttúrulega fyrsti þátturinn og ég er með ekkert á hreinu þannig að Þetta verður my main camera núna Ætti ekki bara að setja hana núna er á mig Jú, bara, gjörðu svo vel Heru, Nei, við viljum að hafa þetta bara svona, fokkitt Ok Þannig að Hvar voru við? Heyru, ég ætla að spurja bara aðra spurningu næsta spurning. Bara næsta spurning Við vorum alltaf að tala áðan að Þegar fólk hitti, þú ert smá vandræðalegur Já Sem ég náttúrulega líka
er eitthvað svona sérstakt vandræðalegt augnablik svo manns bara búm? Þeir eru svo mörg. Þetta er svo... Hafa margir beðið mynd með þér? Já. Og því á mér hafa svona max 8 manns gert það. Það er alveg, ég tek alveg hópmyndir fyrir utan hagkaup og inn í IKEA og hvað sem er. Sko. Eina hópmyndir sem ég hef tekið var sko bara á okkur fótboltamóti og litla bróðum mínum á Akurri. Já. Var heilt lið sem stoppaði mig. Og ég eitthvað drífum út í bíl eitthvað. Já, hæ. Það var fyrst skipt sem einhver vildi dagslið teka mynd með mér. Sko, ég tók hópmynd með sko bara eitthvað, ég fyrir hagkaup í hádeginu með vinum mínum. Bara kaupa okkur mat, bara salat bara. Og þá verum að labba út og þá eru stelpur bíðandi bara. Bara hæ? Já, bara átta stelpur eitthvað. Átta nýju og bara, þannig að með fá mynd. Ég bara, ef við gefum það bara að taka hópmynd. Bara þú ert ekki fyrir... að taka átta myndi síðar. Já, ég, þú veist, frekar tekið hópmynd. Já. Og ég gerðu það. Þetta er ekkert, síðan fór ég til dæmis bara í smálind fyrir, hvað? Rétt fyrir ástuð þína hjá mig, tveim augum, þreim augum. Þannig að, já, þá var ég stoppaði nokkur sinnum að taka myndir. En þú veist, þetta er ekkert, ég get alveg lifa svona, sko. Nei. Þetta er ekkert erfitt. Þetta er ekkert, æ, ég fór í krónun og voru þrý sem báði mynd. Þetta er svo erfitt líf, þetta er sko. Kannski einu sinni á mánu hjá mér. Já. En sko... Það var það fyrst, sko, hjá mér, þá var þetta svona inn og ein. Já. En núna, einhvern veginn bara eða fólk meira að spyrja, sko. Fólk er ekkert búin að spyrja mig, það er meira búið að stara og benda. Já, það er rosa mikið það. Og vera svona, ó, fattaru. Já. En eins og... Ég hef sé svona laumumyndir á mér. Já, ég hef líka. Það er, maður sér símónum, maður bara svona, ég nenni ekki hóla á það. Einmitt. Þetta hérna múf, sko. Það var til dæmis einn sem að fór í kaffi uppi í veiðu og séu pappa. Góðum bara hétta pappa, vinur hans pappa og svona hann tók laumumynd á mér. Ég sagði pappa að hann eitthvað, tjöfull, hvað, þú veist, er það á TikTok? Það pappi vissi ekkert, sko. Núna, já, ég er búin að vera að fá, þú veist, eitthvað stöf heim og hann bara, hvað er í gangi? TikTok, hann skilur ekkert, sko. Nei. Þannig að ég fór í veið með honum og við fórum að brennu hann í dalnum og ég fór að taka myndið þar, sko. Uh-huh. Og hann horfði á mig bara. Hvað er í gangi? Hann er sjálfur svolítið svona þekkt og bara í veiði bara hann svona. Já. Og hann var bara, hann spurði mig um myndir. Og hann monta sig, ég tekki alla hérna. En nei, ég... eins og ég segi, það er svo mörg móment, ég man ekki eitt sérstætt, sko. Nei, sko, ég man, þú sagði að þú fórst að halda á, held líka ís, nefndir þessi ekki. Já. Já, eitt svona móment, því ég var að vinna á Lemon í mánuð. Já. Og þetta var þegar Reykjöp var. Þetta er sko Lemon og Suðurlandsbraut. Já. Og ég var ekki að djúsa og það koma svona 3-4 lið á hverju mínúti. Já. Þannig að staðurum var alltaf, það var allavega 100 mann sínum staðnum. Alltaf pakka. Bara frá 11. Já, bara til 4, þannig að til 4 allavega. Já. Það var bara þannig. Og ég veit ekki hversu marga myndi, það var ég eitthvað helli djús og eitthvað, það má ég fá myndar og ég eitthvað haldandi á djús að helli glas. Ég var til að sjá þessa mynd, eða þessi gæi á þessa mynd, nefnir að senda mér á Instagram. Já, ég meina, ég meitt sko, just, ég tek oft myndar en fæ ég aldrei að sjá þær, þannig. Já. Heyru, þið sem eru að horfa, kannski þið fjóri sem eru að hlusta eða horfa eða whatever, ef þið eru að horfa á þáttinn og setja í svona Instagram tag dæmi, er þetta ekki bara Andri Björns? Andri Björns, ekki ja. Flóki. Þannig að ef þið ekki myndir af ykkur Andri Björns, senda honum message, hann vill sjá þær. Új, nei, ég, þannig að, já, það er, ég var að munið en ég er búin að glemma það þurr. Já, þú veist ekki hversu marga spurningar ég er búin að svona, þegar þú vorst að tala ég svona, ok, ég ætla að segja þessi spurningu næst og svo bara svona fer hún úr. Já, nei, það var eitthvað með myndagjöra en ég manna ekki. Aja. Áfrangak, já. Næsta spurning. Sitt, þetta er svona 4 spurningar. Ég var búin að spura þetta, hvenær byrjar á TikTok og byrjar hann að... Byrja þig? Já. 2018? Já. Ég byrjaði bara... Sko, mér fannst TikTok náttúrulega bara eitthvað að kjafta þig fyrst. Já. Já. Og svo downloadaði bara... Ég byrjaði í gríni, sko. Já, ég líka. Ég downloadaði bara af því bara, en svo var ég addicted. Ég var ekkert að gera myndbönd. Nei. Ég var bara að gera eitthvað private, bara fyrir mig. Friends only eða eitthvað? Nei, ekki eins og friends only. Bara private. Bara private. Ég veist ekki einstu hvað draft væri. Nei, ekki heldur. Ég gerði alltaf bara private. Já. Og svo postaði einu vídói. Það fekk 5,000, ég var í jólabóði. Og ég bara, heyru, kallinn orðið TikTok fræður. En þú veist, það fekk 140 likes. Já. En fyrir mig var hann alltaf mikið þá. Það ég byrjaði, ég fekk 200, svo ég held ég var í fræður. Já. Ég fekk 204 like. Þetta var eitthvað baby shark video. Þá hætti ég ekki,
Þannig að þitt var náttúrulega þegar það byrjaði, þá var þetta bara að banna upp. Það var allir að gera grína því. Uh-huh. Og ég eitthvað þitt og ekki að trúðast. Allir vinir mínu, þú veist, voru svo fyndi út að þeir náttúrulega fötta ekkert það hvort ég væri að, en síðan alltaf er þetta bara orðið, bara stæst upp í heimi, sko. Já. Sem bara fínt. Mm-hmm. Ég hvert ekki. Nei, ekki ég heldur, mér veist það gaman, sko. Já, mér líka. Ég náttúrulega bara geri alltaf vídeos, þannig að mér veist bara, þetta er svona minn staður bara til að flippa. Bara þitt platform. Já. Bara gott að eiga platform og ég meina, þetta er búið til svona tækifæri. Já. Þú veist. Tekjur. Það er að skemmtilega. Já. Er þetta samanlega? Já, það er að besta. Já. Þú veist, þannig að það er gaman að gera TikTok og, en það er bara góðu plús að fá tekjur. Mm-hmm. Það er ekki allir svo hefnir. Nei. Controversial people. Fólk er að halda að vera með að fá millu á mánu eða eitthvað nenni að svona max 20 skall. Ég sagði það svona, með að við hvað, fyrst ég er að taka mig mikið núna, þá er það örugglega svona max 60-70. Já, ég er búin að taka óvenju mikið núna, senstu, mánu. Mesta náttúrulega sem ég fengið var bara hann að þessi með Nova, þú veist, mm-hmm. og hann, sápenningur er náttúrulega löngu farin, svona. Já. Fór hann ekki bara fyrsta degi? Jú. Bara 6.000 kall, hvað hefði hann í? Já, nákvæmlega. Það eru 2020, sko. En núna er þetta bara, já, þetta er fínt að fá þetta inn á bankareikning. Já, bara svona smá auka. Já, smá auka. Fara fínt út að borða með, fyrir því að kunni eða eitthvað. Já. Ég get farið með, veist, metro einn eða eitthvað. Ég lúin eða eitthvað. Fara oft að metro? Ég gerði það rosalega. Ég bjói í fósvöðinu, sko. Já. Og það var svona smá sporta frá metro, sko. Metro er náttúrulega vel sveitt, en var metro í Fossvoginum? Það er niður skeifu. Á, ég ertu að tala skeifun. Ég er náttúrulega, ég er úr Kópavoginum þannig ég kann þetta ekki. Nei, það er sko Fossvoginum, ég var bara rétt á skeifun og ég, st, mamma eitthvað, ég er búið, en nú skuldum við metro í fæmur. Það er bara, já. Ég sko, ég lauma mig stundum á metro og það er ekki ofta kannski einu sinni á þriggja mánuði fresti og það er bara fyrir Oreo Flurry. Ég ætla að hún með þannig út í Ítalíu, sko. Já, en svo þegar maður fer til útlanda þá fer maður að fer alltaf á McDonalds, fer maður eitthvað þar. Já, alltaf. En alltaf kostar bara 2-3 evrur. Það er mun, þú veist. Það er munurinn. Tvöfaldur Rósborgar eða, þú veist, segjum bara til dæmis eins og Big Mac eða hvað sem heitir inn á Íslandi, Heimsborgar eða eitthvað. Hann kostar bara eitthvað 1300 kall. Miklu meira. Meira? Máltíð örgla. Máltíðin þar kostar 5 evrur. Já. Minna, jafnir fjórar. Og hérna er þetta 2000 kall eitthvað. London á sko vera dýrborg. Já. Og það er 5 euro max. Já. Já, McDonalds eitt af þessi í London sem er ódýrt. Já. Sem ég fíla. Svo kom einhver svona ein og ein borg. Já. Noregur var, þú veist, McDonalds var ekkert dýrtar en það var ekkert ódýrt eins og í London, sko. Það var bara svona mitt á milli. Já. Það var ekki 2000 kall fyrir máltíðina eða eitthvað en það var 1000. Ég sá akkur mynd, sko, það tengist þessi ekkert en jú, takna sig að McDonalds, það var bara hvað Big Mac kostaði og það var bara eitthvað 3 evrur þarna, 5 evrur í Núri og 5 evrur í Bandaríkunum eitthvað, svo var sínt svona average salary og þú veist eins og minimum wage þar orði. Já. Það er bara lágmarkslaun. Já, lágmarkslaun. Ég held að það var 7 dólarar í Bandaríkunum og svo 20 eitthvað í hinum löndunum. En áfranga ógeðislega lífið þetta verið 7 dólarar. Áfranga. Næsta spurning, einhvern önnur. Sko, tölvan er að deyja þannig ég með því lowest anna brightness til að ég er að reyna að sjá. Ertu mikil bíókall? Ég er andur sjúkslega mikil bíókall. Ok. Ef þú myndir fá bíómynd um þig. Já. Ok, ímyndaði bara eftir 60 ár, það bara kemur mynd sem heitir Andri Björns. Já. Hver er að fara að leika þig? Má ég velja bara hvern sem er á lífi núna? Já, sem er á lífi núna, má ekki vera döðu núna. Ok. Sko, það var alltaf obvious að geta sagt bara, sko, Bradley Cooper eða eitthvað. Mm-hmm. En rúglega líklegast bara upp á, eða samt ekki, hann er miklu myndalega enn í Tom Holland, sko. Þú veist, Tom Holland. Ég gæti samt alveg séð það fyrir mér. Já, það er eini sem ég séð, þú veist, Leonardo DiCaprio getur ekki, hann er alls ekki líku mér. Hver er líku, þú veist, já, Tom Holland væri rúglega bestur í því, sko. Mm. Sérðu hvað það svona vaggar. Já. Á sér að hverju? Hann er á stólnum og ég sér að hverju? Hverju? Út því þarf að fá mig nýtt borðininn. Út þetta kemst ekki hérna. Það er náttúrulega, þetta stúdíó er mest galla, eins og sér hérna, stúkurinn að þetta. Já, já, það er. Þetta var ekki svona fyrir 2 tímum, sko. Nei, ekki stær. Nei, en Tom Holland myndi ég sannlega segja. Já. Hann er svona,
Ég líka, hann er killing it right now, sko. Hann er making millions. Mm-hmm. Spiderman ekkert, það er lega góð. En ef við höldum áfram með svona sögu, segjum að þú myndir búið til bók. Já. Bara þú myndir vera rithöfundur. Hvað myndir bókin heita? Bara ævisaðin. Ævisaða mín? Fólk eru örugglega að horfa á podcasti, ég er búin að sjá þessu spurningar svona 50 öðrum podcastum. Já, þau íttu örugglega öll á sama link og ég, sami ok? Linkurinn. Sami linkur. Nei, sko, bókum myndi örugglega, ég myndi örugglega bara, st, það væri ekki eitthvað framtíð eða eitthvað svona, st, þetta væri bara hvernig á að skemmta bara, sér í lífinu. Væri ekki bara sosgæs? Ég sosgæs, this is me's. This is me's? Já, nákvæmlega. By Andri Björns. Já. Vá, wow, það er eitthvað stórt, sko. En, þú veist, ef eitthvað, þá er það bara hvernig ég hef gaman með vinum mínum út að ég, það er þátt betra en að... Hafa gaman? Já. Mér finnst líka bara mjög fín loka orð. Hei. Þú er búin að vera í 45 mínútur. Aha. Eða, þú veist, 43 ára og hálfinn, svo var hann að tekja minna pása. En, veistu hvað? Mér finnst það gott test. Hei. Jó. Ég fíl þetta. Ég segi við klöppum fyrir Andra. Heru, Leiklisróminn heitir Andri, ég var búin að gleyma það Bara, ég fatt það núna því að segja klöppum fyrir Andra þá. Jú, ég horfði á live hjá hann daginn. Já. Og þú eitthvað, varst að tala eitthvað með Andra og ég ætla voru að tala við mig. Þú segir eitthvað, Andri, hvað er upp alls tyggjóð okkar? Ég alveg, hann að tala við bróðu sinni eða eitthvað. Tyggjóð okkar? Já, þetta ég spurði. Ég var að spurði kærstu mínu örugglega, ekki. Já, ok. Alltaf að, hann var eitthvað. En hann er rosalega aktífur í kommentunum. Nei, hann, já, Andri, hvað gerður við poppið okkar eða eitthvað? Já, já. Það var já, ég sagði hann að poppa og hann komið hálf, bara, þú veist, hálfa skála poppið, ég bjóst við að hann var búin að sleiki þetta allt eða eitthvað. Hann var búin með helmingin og skirti í restinu. Hann var alltaf búin að vera í kortir uppi, sko. Hann hefði getað að gert hvað sem er. Nei, en ég, já, bara takk fyrir klappið, sko. Já, en heyrðu, ég er með eina spurningu í lokin. Ein loka. Sem tengist þér ekki neitt, sko. Okay. Þetta er bara... Spurning. Já. Ég veit ekkert hvað það podcast á að heita. Eigin menn. Nei, sko, ég er með tvö nöfn, ég sendi á einhverja, bara hvað er ég með góð hugmynd að nafna á podcasti. Og fyrst, Eldgosi. Já. Nei, hann sagði, jú, hann sagði, ómerkilega merkilegt. Sem ég svona, Já og nei. Já og nei. Og svo er einhver sem sagði, Óla Hjóli. Óla Hjóli, já. Ég hugsaði með svona greenscreen að mig á hjóli, fattari. Nei, sem svona coverfoto. Já. Já. Fríhjóli eða eitthvað svona. Já. Já, ég meina bara ekki hafa við þetta lífsspjallið með Ólafi. Sé hvað ég get ekki beðið eftir að ef að þetta TikTok mun fá einhvern tímann, nei TikTok, ef þetta podcast mun einhvern tímann fá eitthvað, mun okkur að vera svona eins og allir aðri podcastir. Þessi þáttur er í áskrift. Þið getið farið inn á patreon.com og keip, hvað er, mánu ást þetta? Já, það ekki. Og síðan Þessi þáttur er einni í boði Söpvi Æsland eða eitthvað svona. Þessi þáttur er í boði Coolbet. Komur reyndir ekki minni. Þessi einu sem ég á. Hefðu það að gera það. Þú hefðu það að gera það. Já. Ha, auðvitað Andri. Áfraka. En já. Hefur veistu hvað að fókið þessi þáttur er í boði Coolbet? Bara, af því bara. Já. Kannski verða það bara official sponsor. Ég þarf að senda á minn mann Viktor. Já. Til þetta dýri mitt.